Tuikiliforenge noroboti rwasenchira yoboikirano mwancho murigari atuguska bosio murwandire wikirgo kyobara ibwense Dr. Fred Matiang'i niko bona asabire abamenyi kurwa rugongo rwa Gusii banyare ko baba gochora abarai abo bari magega ya yasobochore bono mwaka bw'echirubere 2022 abo barache gukora emirimo nere asesa bari yayo goso ase nyumba y'obora ibwense ya State House ka ukwana samatanga ya mohime ya Kerumbe kutoka ase ward ya Mekenene county ya Nyamira igekerekyo abarai kurwa ase enseme y'yo county ya Nyamira nigati abarai bande banyare ko baba komoche serikali ya Kenya Kwanza nisyo barai bwa murabwense William Ruto aso gutaikirana kwemiroberio ao anemo na ase sector y'obocheno ase batebire muroberio sha tori gokora chika kecho nigo bego siasa chie county ya Nyamira cyanyara ko bachikwanekiwa abantu baminto ekiombe geto twazoire ndwege korokwa Jubilee toigwananire bono amonyete anyamota getengende sabari y'ekibosio bara mota getembo uriegento mota getengende bake nyumba irianene goikamo ng'abantu tokogenda komo ekiana tingo bena njibweka koso notari boigo monto tokogenda roche oire chombe ruchaye bweka monge abantu korwa MCA korwa muchumbe korwa senator koji women rep paka gavana monge abantu tokogenda na barabwo toji koiwana toji okoregazi koso notari boigo mobaza ko ng'abantu oyo gabegete yangende yero oyo abegete yangende oyo tabegete nonya yanga tabino na mota que tebego yomo ko ng'abantu tebegete change ichimo uniform yemo ekeronga genda bosio nanche na ndo kwana n'echinguru abangi na bangi ndo toigwana ni moko ng'abantu bari moroche nga aba mbachikorenda Matiang'i egeko gareka ongana kumera n'abantu bari balesiko na bayiko yaba nali bagonzikana inche ndogwana ina abantu baminto togeko garanta likora monde gusiga neki abantu abonzi bina abantu baminto kiombe kia ora chore bana ora chore koragera no morogi aino onye kwa chore koragera no morogi yo kali kwa kore koragera nere inchuka kozo natali boyo abantu ngo na bari baragera meko bari no bakorara wa kore koragera na boko bendaka mwana wa jumba moko banyora baterio ke ni njara ko to fine lakini yo na ujaria nka titoba isa kora monde ndoba sa ko indafia nonde tobe koma lembe lakini emesangere kana ituto kora ya siasa bunaba busi amaskani yaboro arambe etotege taba to babwato mosumamo boko support Jubilee uno mwezi ni warama onye botakete kabere 2027 rumbani ndotake timo chieso kwana moina alikuwa kuchibesa wanda kuramege sakwa ngomanya kuota akara chukura chiabere irange ngocha kwa tikiti ya Jubilee eitoko ewa etotake tocha ke campaign bono iga abantu baita bagusi twaro mosumamo ndobwate president okolokwa Fred Okengo hapa Central Bank. Nani alileta Central Bank igaa Gusii? Nani alileta Central Bank hapa Gusii? Pole wajia si familia wekora umungi na webarongo mchokwa njaini sana kerengo soma Kerumba Academy na watu wango cha watu wakangu kuona wajia si familia pole sana na sengi njo ya masikani ya yu turu umugambi uto okurumbe umugambi tito on Monday Baretanda matoboli 3000 aga che class kiriya ECD ekigaba nangire kwa gata. Biashara haifanyi kazi. Ama nyinyi mnajua inafanya kazi? Haifanyi kazi.